السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ nerrossaghi è dhâlemmanna kètab ka'dinto, qala Sayyidina Al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali At-Tusi, nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Adhâbu Al-Imam Al-Ghazali, sè malar moghâ ka'dinto dhâddhiyâ manfaat, tambâna pangaonèngan, tambâna èlmo, tambâna kasampornaan è dhâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ. Ghi' tettep è dhâlemmanna Al-Qaulu fi Ijtinabil Ma'asi, pembahasan èngghi ka'dinto è dhâlem ajhâuwi kama'siyadhân sampè' dâ' ka pembahasan masalah ma'siyat dhâlèsan. Mangkèn sampè' dâ' ka sè nomer ennem. Èngghi ka'dinto as-sadisu, sè kapèng ennem, èngghi ka'dinto al-la'nu. Sè kapèng ennem daripada ma'siyat dhâlèsan èngghi ka'dinto alaknat. Alaknat èngghi ka'dinto artèna laknat nèka majhâu dâri rahmaddhâ Allah. Majhâu dâri rahmaddhâ Allah. Dhâddhi, è sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto ngoca' laknat, berarti sè èmaksod nèka, sè èmaksod, sè èsebbhut sareng bhâdhân kaulâ ka'dinto èpajhâu, èpapegghâ' dâri rahmaddhâ Allah. Oke. Maka beliau ka'dinto adhâbu, Imam Ghazali adhâbu, "Fa iyyaka an tal'ana syai'an mimma khalaqallahu ta'ala min hayawanin aw ta'amin aw insanin bi'ainihi." Maka jauhi dâ' ka panjhennengngan onto' alaknat sèttong parkara dâri napa sè ècipta'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri binatang, otabâ dhâ'ârân, otabâ manossa kalabân abâ'na. Èngghi, kalabân abâ'na. Artèna, nèka parkara sè parlo èjâgâ sareng bhâdhân kaulâ. È dhâlem hadis, Ghustè Rasulullah ampon adhâbuwâghi, "Al-mu'min laisa bila'anin." Orèng mukmin rèya bânnè orèng sè lebur alaknat. Èngghi. Orèng sè lebur alaknat. Bhunten. Bahkan, è dhâlem hadis sè laèn, Ghustè Rasulullah jhughân adhâbu, "La'anal mu'min ka qatlih." Ghustè Rasulullah neggessaghi, alaknat dâ' ka orèng mukmin nèka dusana padâ bi' matè'è. Rajâna, èngghi. Dhâddhi rajâna. Dhâddhi, ta' kèngèng onto' alaknat, napa'an bisaos? Dhâ'ârân, kakanan, angèn, napa'a bisaos dhâri makhlukka Allah. Nah, jhughân manossa bi'ainihi, kalabân abâ'na. "Laknatullah ala fulan." Nah, nèka ta' kèngèng. "Laknatullah ala fulan," malar moghâ laknatta Allah dâ' ka fulan. Bi'ainihi. Nah, kalabân abâ'na. Tapè manabi sifatta è dhâlemmanna parkara sè umum, maka nèka ta' ponapa. Misalkan, "Laknatullah alal kafirin." Èngghi. "Laknatullah alal kafirin," laknatta Allah dâ' ka orèng kafir. Dhâddhi, è dhâlem laknat nèka sè kèngèng, èngghi. Nèka sè ollè è dhâlemmanna tello'an. Pertama, manabi sifatta umum, akadhi ghellâ', "Laknatullah alal kafirin." Laknatta Allah dâ' ka orèng kafir. Èngghi. Maka nèka ta' ponapa. Nomor dua, manabi alaknat ka'dinto è dhâlemmanna sèttong sifat, sèttong lalakon. Tapè kalabân tanpa nyebbhut orèng. Misalkan, pon è dhâlem hadis, Allah alaknat dâ' ka orèng, "La'anallahu rasyi wal murtasyi." Èngghi. Allah alaknat dâ' ka orèng sè nyogok bân èsogok. Malar moghâ laknatta Allah kaangghuy orèng sè, napa nyamana, sè nyogok. Nah, misalkan, bân sè èsogok. Maka nèka pon ta' ponapa, karena pon jelas bâdâ keterangan hadis. Èngghi. Nah, Tapè bânnè nyebbhut individu, "Laknatullah ala fulan," karena ghânèka nyogho' ghânèka. Ah, bhunten. Èngghi. Tapè manabi è dâlem lalakonna, è dâlem sifat, sè sifatta ka'dinto umum tanpa nyebbhut orèngnga, maka nèka ta' ponapa. Nomer tello', kèngèng alaknat untuk orèng sè ampon jelas kafir bân matè dâlem kabâdâ'ân kafir. Laknatullah ala Fir'aun. Nah, nèka ta' ponapa. Tapè mon misalkan sè laèn, "Oh, nèka kafir nèka. Nèka kafir, nèka anu. Laknatullah." Ah, bhunten, bhâdhân kaulâ ta' onèng. Nèkè, kadhi ponapa? Karena manossa nèka okoranna di-budina. Mangkèn kafir bisa bhâi Allah aparèng pètodhu. Èngghi. Maka salaènna tello'an ka'dinto, maka nèka ta' kèngèng. Èngghi. Maka nèka ta' kèngèng. Jadi, jauhi dâ' ka bâ'na untuk alaknat sèttong parkara. Napa bisa os angèn? Èngghi. Pernah sèttong saat, pernah sèttong saat, Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ngolatè bâdâ sèttong bâbinè' Ansor. Ngghi. Sèttong bâbinè' Ansor nèka teppa' nompa' onta. È saat nompa' onta, ropana sè onta nèka ta' atoro'. Ghi, nyamanna onta ghi, kan biyasa. Ta' atoro'. Panga' nèka, soronga nèka ampon ta' atoro'. Saèngghâna dâri pegghella ka'dinto, sè bâbinè' Ansor ka'dinto pas alaknat ka onta sè tompa' ghellâ'. Alaknat. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pas maènga', adhâbu dâ' ka bâbinè' ka'dinto, "Ya fulana, bâ'na patoron bhâreng-bhârengnga bâ'na dâri onta jârèya." Nèkè. Karena onta jârèya la èlaknat, èpajhâu bi' bâ'na dâri rahmatta Allah. Nèkè. Artèna mon pon jhâu dâri rahmatta Allah, berarti napa? Semma' dâ' kamorkana Allah, semma' dâ' ka kajhâbhâ'ân. Nèkè, semma' dâ' ka buntuna Allah. Karena ghânèka, mon bhunten kaulâ, mèlana Rasulullah, patoron bâ'na, patoron dâri napa nyamana? Dâri ontana bâ'na, bhâreng-bhârengnga bâ'na patoron kabbhi. Èngghi, ampon apa? Karena bhâreng sè èlaknat ka'dinto. Èngghi, bhâreng sè èlaknat ka'dinto. Mon pon èlaknat napa? Jhâu dâri kabhâghusân. Mèlana bhâdhân kaulâ nèka, è saat lèbât dâ' ka tempat sè pernah Allah matoron adzâbbhâ, buntuna, morkana, karena nèka jhâu dâri rahmatta, maka bhâdhân kaulâ èsonnattaghi onti' dhuliyân. Tempat-tempat orèng kaum Ad, kaum Tsamud, misalkan, ka orèng-orèng sè napa nyamana, sè Allah matoron buntuna, Allah matoron morkana. Maka èsonnattaghi ka, mon manabi lèbât, ka'dinto èsonnattaghi kaangghuy dhuliyân. Nèkè. أو تقطع شهادتك على أحد من أهل القبلة بشرك أو كفر أو نفاق. Otabâ panjhennengngan megghâ'. Panjhennengngan megghâ' kasaksèyanna panjhennengngan dâ' ka sala sèttong orèng dâri ahlil kiblah. Dâri ahlil kiblah, èngghi ka'dinto dâri orèng Islam, ahlil kiblah, بشرك, kalabân syirik, أو كفر, otabâ kakafiran, أو نفاق, otabâ èngghi ka'dinto kamunafikan. Ngghi. Ngoca', "Oh, nèka kafir pon nèka. Oh, nèka syirik nèka. Oh, nèka." Ngghi. È dhâlemmanna nyebbhuttaghi orèng بعينه, kalabân abâ'na, "Fulan nèka pon anu, kafir nèka." Ngghi. Nah. Maka sè akadhi ka'dinto aropa'aghi parkara sè berrâ'. Ngghi. Parkara sè berrâ'. Karna Rasulullah ka'dinto adhâbu, "Man syahida rajulun ala rajulin bil kufri illa ba'a bihi ahaduhuma, in kana kafiran fahuwa kama qala, wa in lam yakun kafiran faqad kafara bi takfirihi iyyah." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, èngghi, tadâ' sèttong orèng sè nyaksè'è kalabân kafiran. "Oh, fulan nèka kafir nèka." Èngghi, mèlana nèka ngasèdhâ. Ngasèdhâ, ngoca' orèng kafir. Èngghi, memvonis orèng, "Oh, nèka pon kafir nèka pon." Èngghi. Tadâ' sèttong orèng nèka nyaksè'è kalabân kakafiran, kajhâbhâna ocabhân ghellâ', ocabhân sè kalowar ka'dinto, nèka sè kalowar dhâri lèsanna ka'dinto bhâkal nantowaghi. Mon misalkan lakar orèng sè èmaksod nèka lakar kafir, èngghi ampon. Bhâkal abâli, bhâkal dâpa' dâ' ka orèng sè èmaksod. Mon bhunten, maka ocabhân ghellâ' nèka bhâkal nyarè. Saèngghâna ocabhân ghellâ' ka'dinto bhâkal abâli ka abâ'na, ka orèng sè ngoca'. Dhâddhi mèlana, mon bhâdhân kaulâ vonis, "Oh, nèka kafir nèka pon, nèka pon anu," maka antara duwâ', mon lakar nèka kafir ongghu, ampon lastarè. Tapè mon bhunten, ocabhân ghellâ' bhâkal abâli ka abâ' dhibi'. Maka mèlana ngastètè. Èngghi? Aponapa? Nah. "Fa innal muttali'a 'ala sarairi huwallah." Karna sè ngaonèngè napa-napa sè rahasia ka'dinto Allah. "Fala tadkhul bainal ibadi wa bainallahi azza wa jalla." Maka panjhennengngan jhâ' so'-maso' sè urusan antara kabulâna Allah bân antara Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan ka'dinto, èngghi. Oh, nèka alako kama'siyatan. Ampon, bhâdhân kaulâ ngoca', "Oh, nèka ma'siyat, pon." Pon. Èngghi. Tapè urusan keimanan, urusan, nèka bâdâ è dâlemmanna urusan atè. Nèka urusanna antara orèng ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ngal-bângal untuk monis. Bân orèng nèka, ghellâ' dhân kaulâ nyampèyaghi, orèng nèka okoranna bânnè mangkèn. Okoranna dhi-budhina. Orèng nèka okoranna dhi-budhina, katantowanna dhi-budhina. Èngghi mangkèn, misalkan, bhâdhân kaulâ, oh, ghânèka kafir. Èngghi. Nèka mon pon jelas ghi. Orèng kafir orèng kafir saos, èngghi. Nèka mangkèn kafir. Bisa bhâi orèng ka'dinto aobâ. Èngghi. Bisa bhâi orèng ka'dinto ngaollè pètodhu dhâri Allah. Bisa bhâi orèng ka'dinto pas iman. Napa polè mangkèn Islam. Èngghi. Nèka kan masalana. Sè la pon, mon manabi Rasulullah ka'dinto, manabi Rasulullah ka'dinto. Èngghi. Usahana kadhi ponapa orèng kafir nèka maso' Islam, sè mangkèn terkadang sè Islam èkoca' kafir, èngghi. Nèka sè rèpot. Sè Islam èkafirraghi. Mon sè lambâ' sè kafir èpa-Islam, mon sè mangkèn, èngghi. Ampon. Manabi urusan lalakonna, misalkan ta' padâ urusan, ghi, ya. Ka'dinto salagghi'na ghi' ta' maso' dâ' ka parkara sè maso' dâ' ka kafir, maka ta' kèngèng untuk èpamaso', ènisbataghi kakafiran ka'dinto dâ' ka orèng ka'dinto. Wa'lam, bân kaonèngè, annaka yaumal qiyamah, bahwa saongghuna panjhennengngan è arè kiyamat, la yuqalu laka, ta' bhâkal èkoca'aghi dâ' ka panjhennengngan, "Lima lam tal'an fulan, au lima sakatta anhu?" Anapa panjhennengngan ma' ta' alaknat dâ' ka fulan? Otabâ anapa panjhennengngan ma' diyem daripada hal ka'dinto? Dhâddhi, orèng alaknat nèka ta' ollè ghânjhârân, ta' ollè dhusa. Mon teppa' ghi, mon teppa'. Dhâddhi, orèng alaknat ollè ghânjhârân, mon sobung, ta' ollè ghânjhârân. Èngghi. Ta' ollè ghânjhârân, ta' ollè dhusa, mon teppa' ghi. Nah, dhâddhi, mèla napa ghi' ka'dinto dhâbuna Imam Ghazali, ta' ètanya'aghi, "Anapa sampèyan ma' ta' alaknat fulan?" Ghânèka kan, anu, ghânèka korupsi ghânèka. Koruptor, koruptor, anu, tokang sogok ghânèka. Ghânèka, anu, ma' ta' èlaknat. Bhunten. Ta' bhâkal ètanya'aghi. Tapè mon kalèro bhâdhân kaulâ, è dhâlem alaknat, nèka sè bhâkal ètanya'aghi. Nèka sè bhâkal dhâddhi tanggung jawab. Nèka. Dhâddhi, "Annaka yaumal qiyamah la yuqal," panjhennengngan ka'dinto neng è arè kiamat ta' bhâkal ètanya'aghi. "Anapa sampèyan ma' diyem, ma' ta' alaknat sampèyan?" Oke. Bal, namong, "Lau lam tal'an iblisa tula umrika," sènga'a panjhennengngan ta' alaknat ka iblis, iblis makhluk sè ampon jelas èlaknat sareng Allah. Sè ampon jelas èlaknat sareng Allah. Nèka, panjhennengngan ta' alaknat dâ' ka iblis, tula umrika, salanjhângnga omorra panjhennengngan. Nèka. "Walam tashghal lisanaka bidzikrihi," bân lèsanna panjhennengngan ta' èsibbu'aghi kalabân nyebbhuttaghi iblis. Nèka. "Lam tus'al anhu," panjhennengngan ta' bhâkal ètanya'aghi tentang hal ka'dinto. Dhâddhi bhâdhân kaulâ ta' alaknat iblis. Sè penting ta' acarèta iblis. Èngghi. Ka'dinto ta' bhâkal ètanya'aghi sareng Allah. Mèlana lèsan nèka asètè. Mon ta' bisa èghuna'aghi untuk sè bhâghus, èngghi, maka jhâ' ghuna'aghi untuk sè jhubâ'. Èngghi. Mèlana bâdâ cap-ocapan, bâdâ dhâbuna sèttong hukama, bhâdhân kaulâ nyessel dâ' ka diyem nèka sakalèyan, tapè bhâdhân kaulâ nyessel dâ' ka ocapan nèka kalabân panyesalan sè bânnya'. Dhâddhi bhâdhân kaulâ mon nyessel, ta' bu-dhâbu, diyemmin. Nyessella bhâdhân kaulâ sakalèyan, anapa kaulâ ma' ta' acaca ghi? Nyessella bhâdhân kaulâ, tapè mon bhâdhân kaulâ acaca, abu-dhâbu, napa? Nyessella bhâdhân kaulâ bânnya'. Anapa kaulâ ma' acaca nèka ghi? Anapa ma' acaca nèka dâ'na nèka? Anapa ma' kalowar nèka? Anapa ma' ètambâi nèka? Terros. Bânnya' panyesalanna. Kamèlana, èngghi. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Èngghi. Aw liyasmut. "Wa idza la'anta ahadan," manabi panjhennengngan ka'dinto alaknat sèttong orèng, manabi panjhennengngan alaknat sèttong orèng, "tulibta bihi wa su'ilta anhu," maka panjhennengngan bhâkal èmèntaè pertanggungjawaban dâri hal ka'dinto, bân panjhennengngan bhâkal ètanya'aghi è dhâlemmanna hal ka'dinto. Èngghi. Dhâddhi, mon bhâdhân kaulâ ta' alaknat, ta' ètanya'aghi sareng Allah. Tapè mon bhâdhân kaulâ alaknat, bhâkal ètanya'aghi. Ètanya'aghi. Èmèntaè pertanggungjawab paghi'. Napa teppa' napa bhunten? Napa lerres napa bhunten? Napa pantes napa bhunten? Napa maso' napa bhunten? Mon bhunten. Èngghi. "Fala tadhummanna syai'an min khalqillah," maka panjhennengngan jhâ' nyalè sala sèttong parkara dâri napa sè ècipta'aghi, min khalqillah, dâri ciptaanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka saongghuna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadhummu at-ta'ama ar-radi'a qattu, ta' nyalè dâ' ka dhâ'ârân sè jhubâ', qattu, sama sakalè. Bal, namong, kana idza isyaha syai'an, Rasulullah manabi ngasokanè sèttong parkara dâri dhâ'ârân, akalahu, èdhâ'âr, wa illa, bân bhunten, tarakahu. Èngghi. Èdina'aghi. Èngghi. Èdina'aghi. Dhâddhi, jhâ' nyalè napa'a bisaos dâri makhlukka Allah. Jhâ' nyalè napa'a bisaos dâri makhlukka Allah. Karna saongghuna, è sa'at bhâdhân kaulâ ka'dinto nyalè è dâlem ciptaanna Allah, è dâlem makhlukka Allah, maka kaonèngè. Ka'dinto hakèkatta bhâdhân kaulâ nyalè dâ' ka Allah. Artèna, nganèna, ghâmbhârânna. Panjhennengngan mon nangalè'è ghâmbhâr lukisan, pas ngoca', "Wuh, ma' cè' jhubâ'na." Èngghi. Ma' cè' jhubâ'na ghâmbhâr, ro. Ra-kèra sè èkoca' nèka sèra? Èngghi sè aghâmbhâr. Èngghi kan? Sè aghâmbhâr. Samè akadhi ka'dinto mon bhâdhân kaulâ pas nyalè sèttong orèng. Orèng jârèya ma' cè' cellèngnga, heran. Ajhu ta' ètangalè, pèra' ètangalè ghighina malolo. Loh, sèra sè nyèpta ka'dinto? Adâ' orèng nèka, adâ' orèng nèka sè terro lahèra dâlem kabâdâ'ân cellèng, dâlem kabâdâ'ân jhubâ', tadâ'. Èngghi. Jhâ' sènga' bisa kabbhi terro dâlem kabâdâ'ân ghântheng tèngghi. Èngghi. Adâ' sè terro pas lahèra cellèng, ano, jhubâ', èngghi. Sadhâjâ ka'dinto Allah sè nyèpta. Mon bhâdhân kaulâ pas misalkan nangalè orèng, "Ma' cè' cellèngnga ghi, ma' cè' anona ghi." Loh, nèka ciptaanna Allah. Èngghi. Mèlana ta' kèngèng nyalè sèttong orèng. Bân kaonèngè, bân-sabbhân manossa, bân-sabbhân orèng, bân-sabbhân ciptaan ka'dinto ampon èparèng sareng Allah kalebbiyân bân kakorangan. Èngghi, kalebbiyân bân kakorangan. È dâlem sèttong parkara Allah aberri' kalebbiyân, tapè è dâlem parkara sè laèn Allah aberri' kakorangan. È dâlemmanna kakorangan, ka'dinto jhughân bâdâ kalebbiyân sè èkaandi'. Mèlana mon abâ' pangrasa, "Oh, kaulâ lebbi dâri ghânèka." Lah, è dâlem hal sè laèn Allah ngorangè. Èngghi. Dhâddhi, jhâ' nyalè. Dâ' ka napa bisaos? Napa bisaos? Bahkan è dâlemmanna urusan dhâ'ârân. Èngghi. È dâlemmanna hadis èsebbhuttaghi sareng sahabat, "Ma aban nabiyyu ta'aman qattu." Rasulullah nèka ta' pernah nyalè dhâ'ârân sama sakalè. Dhâ'ârân saos ta' ènyalè sareng Ghustè Rasul. "Kana idza isytahahu akalahu, wa in karihahu tarakahu." Manabi Rasulullah ngasokanè, èdhâ'âr sareng Ghustè Rasulullah. Manabi ta' èkasokanè sareng Ghustè Rasulullah, èdina'aghi, ta' èdhâ'âr. Nèka. Nah, mon sè mangkèn bhunten, èdhâ'âr, tapè sambi, "Wah, ma' ta' nyaman nèka. Kèya nèka, adhu, anu, adhu rassana." Loh, èdhâ'âr, kèng. Sambi nyalè. Èngghi. Nèka. Nèka, anu nèka, bâu nèka, anuna nèka. Ampon, mon pon kasokan, dhâ'âr. Mon ta' kasokan, èngghi. Jhâ' dhâ'âr ngakè nèka. Bânnè, bânnè pas nyalè. Èngghi. Bânnè pas nyalè. Dhâddhi, nèka sè bânnya'. Nèka sè parlo, abâ' nèka mateppa' è dâlemmanna urusan lèsan. Dhâddhi, urusan ka'dinto, nèka. Dhâddhi, ta' kèngèng untuk majhubâ', untuk alaknat, untuk segala macam. Nèka. Nèka ka dhâ'ârân. Napa polè ka manossa? Napa polè ka manossa? Nèka. Napa polè ka manossa? Napa polè ka orèng-orèng sè molja? Nèka. Alaknat ka orèng-orèng sè andhâ' kedudukan sè tèngghi. Nah, nèka tamba jhâu polè. Tamba jhâu polè. Jadi, ta' kèngèng untuk majhubâ'. Èngghi. Ta' kèngèng untuk majhubâ'. Jhâ' bisa, Bos. Orèng ka'dinto ta' padâ bi' kaulâ, ta' cocok bi' kaulâ. Ampon. Èngghi. Ta' cocok, ta' cocok. Cuman bânnè majhubâ' nyalè orèng ka'dinto. Dhâddhi orèng mukmin ka'dinto ta' andi' sifat untuk alaknat, untuk nyalè, bân saghâlâ macem. Èngghi. Rasulullah saos, èngghi, ramè kadhi ka'dinto. Rasulullah ka'dinto ta' pernah nyalè, dâ' ka dhâ'ârân, dâ' ka, bahkan Wahsy, Wahsy, budak Wahsy, sè matè'è Sayyidina Hamzah. Sè matè'è Sayyidina Hamzah. Sè Sayyidina Hamzah nèka majhâdi'na Ghustè Rasulullah, sè abhilâ Ghustè Rasulullah. È saat Rasulullah ka'dinto adakwah neng è Mekkah, sabellunna hijrah, Rasulullah adakwah. Orèng ka'dinto, mèlana è taon kelima ka'dinto bâdâ duwâ' orèng sè rajâ sè maso' Islam. È saat ka'dinto Sayyidina Umar, sabellunna Sayyidina Umar, Sayyidina Hamzah. Dhâddhi, orèng ka'dinto Rasulullah adakwah, orèng ka'dinto ca'-ngoca'è Ghustè Rasulullah, alèmparè Ghustè Rasulullah, dâteng dâri jhâu Sayyidina Hamzah. È saat dâteng Sayyidina Hamzah, orèng-orèng kafir Quraisy saat ka'dinto diam. Èngghi. Maka ètanya'aghi, "Apa sè èlakonè bâ'na?" "Nèka, nèka, nèka, nèka." Napa dhâbuna Sayyidina Hamzah? "Bârâmma mon sèngko' bâdâ neng è pihana Muhammad?" Karena sèngko' satèya maso' Islam. Pas Sayyidina Hamzah maso' Islam. È saat Sayyidina Umar maso' Islam, nèka Sayyidina Hamzah. È saat Sayyidina Umar maso' Islam, kan Sayyidina Umar lastarè maos Qur'an sè èbâca'aghi sareng tarètanna Fatimah. Èngghi. Saèngghâna maso' Islam, kan dâteng dâ' ka Ghustè Rasulullah. Saat ka'dinto Rasulullah apolong sareng para sahabatta neng è Dar Arqam. Sahabat ka'dinto, apa, Sayyidina Umar ka'dinto maso'a, asalam, maso'a, ètanya'aghi, "Man fil bab, sapa neng è labâng?" Umar. È saat Umar, oh, sahabat laèn, anu, Sayyidina Hamzah sè abhilâ. Ampon bukka'. Mon lakar tojjhuwânna bhâghus, ngèrèng. Tapè mon lakar tojjhuwânna jhubâ', maka sèngko' sè bhâkal abhilâ. Nèka Sayyidina Hamzah. Mèlana luar biasa. Tapè è dâlemmanna peperangan Uhud, Sayyidina Hamzah ka'dinto ètombhâk, èpatè'è sareng Wahsy. Sareng Wahsy, sè èsèwa sareng Hindun, èngghi. Bânnè pèra' èpatè'è para rabu, marèna èpatè'è, èporak dâdâna, èkala' atèna. Pas èkèkkè', èngghi, dâri pegghella nèka Hindun. Walaupun akhèrra maso' Islam. Èngghi. Wahsy maso' Islam. Kadhi ponapa Ghustè Rasulullah? Alaknat dâ' ka Wahsy. Bhunten. Èngghi, bhunten. Walaupun Rasulullah ka'dinto kobâtèr. Allah, ètarèma sareng Ghustè Rasulullah, tapè Rasulullah ta' terro untuk nangalèna Wahsy. Apa napa? Tako' enga' dâ' ka majhâdi'na. Ghânèka. Mon sè mangkèn, laju ghâmpang alaknat. Èngghi. Ghâmpang alaknat, ghâmpang ca'-ngoca'è orèng. Sè lebur terkadang para rabu. Ca'-ngoca'è orèng, iyâ dâ'na orèng bânnya'. Èngghi. Masya Allah. Napa manfaatnya? Napa gunana? Nèka. Bahkan terkadang sè ca'-koca'è nèka bâli-bâlina Allah. Nah, sè lebbi sara polè ghi kadhâng sahabat Rasulullah jhughân èca'-koca'è. Nèka. Jadi, Rasulullah ngajhârraghi untuk ta' ca'-ngoca'è. Walaupun ka'dinto dâ' ka dhâ'ârân, napa polè dâ' ka manossa. Mèlana jhâ' pangal-bângal bhâdhân kaulâ kaangghuy lèsan bhâdhân kaulâ untuk selalu ngucapaghi ucapan sè ta' saè. Terakhir. Nèka ollè abâ' nèka pangajhârân dhâddhi pangajhârân ngasèt, pangajhârân abâ' untuk ngasèt è dâlem mana urusan lèsan. Kaulâ lambâ' para rabu ghi' neng pondhuk. Ghi' neng pondhuk nèka. Nèka kadhâddhiyân, kadhâddhiyân. Nèka dhâddhi pangajhâr sampè' mangkèn kaulâ ghi' enga'. Kaulâ lambâ' neng pondhuk andi' kanca. Andi' kanca. Napa? Mon pon bâktona adhâ'âr ghi, na'-kana' kan, mon neng pondhuk kan adhâ'âr abhâreng para rabu. Mon pon bâktona adhâ'âr, bâktona adhâ'âr ka'dinto. Nèka. Bâktona adhâ'âr. Nèka pas mokka', biasa kan, anu, mufradat, kata-kata bahasa Arab kassa'. Nah, èbâca para rabu. Dhâddhi, bâktona orèng adhâ'âr èbâca. Kèng coma sè èbâca nèka urusan sè ta' bhâghus. Mukhot, osèng, qai'un, nanah, qaihun, ngota, damun. Pokokna urusan-urusan sè anu. Nèka. Nèka aghâjâ', aghâjâ', nèka. Tapè mangkèn, napa nyamana, orèng Kalimantan mangkèn dhâddhi, anu, Masya Allah, dhâddhi, artèna, dakwah. Ngghi. Nèka aghâjâ'na, ngghi. Nèka aghâjâ'. Dhâddhi, bâkto orèng adhâ'âr, ghânèka sè èapallaghi. Èsebbhut laju. Ngghi, è dâlem mana urusan? Subhanallah, para rabu. Ollè ta' sampè' sabulân. Pon, pokokna, anu, ta' sampè' sabulân. Marè ghânèka sakè'. Karasa sakè' ka'dinto. Karasa sakè'. Akhèrra èbhâkta ka dokter THT neng Pasuruan. Ternyata napa, Lur? Ternyata napa? È dâlem lèsan, è dâlem nèka, è dâlemmanna nèka, è konco'na jhilâ nèka, bâdâ bubudun. Coba. Bâdâ bubudun. Dhâddhi sè èoca'aghi ghellâ' nana, dârâ, ngota nèka kalowar kabbhi bâdâ nèka ta? Èngghi. Nèka ngasèt. Padahal nèka pangajhârân ka bâ'-abâ'ân untuk ngasèt. Jhâ' pabiyasa makalowar parkara-parkara sè ta' saè. Èngghi. Malar moghâ manfaat. Èngghi, malar moghâ manfaat. Malar moghâ ka'dinto dhâddhi jhâlân kaangghuy abâ' nèka ajâgâ lèsan bhâdhân kaulâ. Karna nèka jhâlân ontongnga bhâdhân kaulâ, otabâ jhâlân salameddhâ bhâdhân kaulâ. Malar moghâ Allah aparèng kasalameddhân dâ' ka bhâdhân kaulâ, è dâlem sadhâjâ anggota bhâdhân-bhâdhân kaulâ, otamana è dâlem lèsan bhâdhân kaulâ. Ka'dinto, korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.